Ngadoa. Mat ulang tahun Ica. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan sakirin, hamdan na'im. Amin. Hamdan bi'afir ma'ruf wajidah. Ya Rabbi. Amin. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sayyidina Muhammad. Ya Allah, berkahilah cucu hamba dari anak yang solehah, anak yang pintar sekolahnya, Amin gitu. pintar ngajinya, Amin. anak yang berbakti kepada orang tuanya, Jangan pintar jajannya. anak yang berbakti kepada kedua orang tuanya, Amin. menjadi panutan bagi nusa bangsa dan masyarakat. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Amin. Alaina innaka tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Siapa nenek? Amin.